Pamiarsa, kawéntenan pemilih pindah memilih ring Kecamatan Kuta miwah Kuta Selatan kauningin sayan ageng. Salami Juni warsa 2023 kantos 15 Januari warsa 2024, wénten 436 diri sané pindah ka Kecamatan Kuta, raris 500-an diri pindah ka Kuta Selatan. Ring pamungkah tahap kedua pindah memilih sané mamargi kantos tanggal 7 Februari warsané mangkin nyihnayang panincapan. Manggala Prawartaka Pemilihan Kecamatan PPK Kuta, Gedé Komang Bayu Pratama maosang, yéning wénten 436 diri sampun ngurus pindah memilih ka Kecamatan Kuta nyanggra pemilu warsané mangkin. Raris wénten kalih paletan anggén pindah memilih ring pemilu warsané mangkin. Paletan kapertama pinih untat mamargi kantos 15 Januari né lintang, antuk 409 diri tur sampun ngranjing ring daptar pemilih tambahan. Pindah inucap sangkaning wénten tugas ring genah sané mabinayan, rawat inap, bencana, miwah pindah domisili. Raris ring paletan kaping kalih mamargi daweg 16 Januari kantos 7 Februari kaulengang majeng krama sané makarya ring galah semeng. Katarkayang ring paletan kaping kalih puniki, kawéntenannyané sayan nincap saha katarka akéhan rauh saking séktor pariwisata sakadi hotél miwah réstoran. Sawatara hotél miwah réstoran taler sampun wénten sané ngaptiang layanan penjemputan bola anggén ngurus pindah memilih ring paletan kaping kalih puniki, tios ngurus langsung ka PPK. Wilangan daptar pemilih tambahan, DPTB, sampun kasiagayang antuk pencoblosan ring tempat pemungutan suara, TPS, sané sampun kajantenang, malarapan antuk nyiagayang surat suara cadangan kalih saking wilangan DPT ring suang-suang TPS. Pamekas ring Kecamatan Kuta Selatan, wilangan pindah memilih tahap pertama kantos 580 diri, sané akéhan rauh saking Kelurahan Benoa miwah Jimbaran. Duaning asapunika kantun wénten yéning krama kantun kadaut miletin ring paletan kaping kalih, wénten prasaratnyané sakadi pekerja saat pencoblosan, krama sungkan miwah kantun masa pidana. Katarkayang wilangan pindah memilih ring Kuta Selatan, 700 diri saking 80.000-an DPT Kecamatan Kuta Selatan. Punika mawinan alokasi surat suara cadangan sampun kasiagayang anggén nagingin pabuat ring sajeroning TPS. Parwata Bali Post nguningayang.